Croeso cynnes i chi, cwiz siarter iaith cerddoriaeth Cymraeg gyda fi, Aled Fon Owen o Ynida. Nawr, yn y cwiz yma, dwi'n mynd i gyflwyno chi i'r rhai o artistiaid, canu gwerin a canu gwlad fwyaf poblogaidd Cymru. Yn yr ail rhan, byddwn ni'n teithio o amgylch y byd i weld rhai o'r gwledydd a dinasoedd sydd wedi ysbrydoli rhai o ganeuon fwyaf poblogaidd y sîn Gymraeg. Ac yn rhan 3, fyddwn ni'n dathlu diwrnod Santes Dwynwen wrth rando ar rhai o ganeuon sy'n sôn am serch a chariad. Dyma ni cwiz rhif 1. Dwi nawr yn mynd i gyflwyno chi i 6 o fandiau neu artistiaid gwerin neu canu gwlad. Drwy ddefnyddio'r cliws ar eich llyfryn a'r cliws dwi'n mynd i sôn i chi ar y fideo yma, fydd angen i chi gysylltu pa artist neu fand sy'n chwarae pa gan.